Hi guys, welcome back in London en 2023. Et tout a commencé en 2006, la première fois. Mais là, c'est la cinquième fois ki mo vinn dan Londres. Et Londres, c'est toujours mon favorite destination. And today, I'm with my friend DJ Angel. We're gonna put some superb fire in Leicester Square. Bien wi, kouma zot tou kone, Coronation, lerwa fek met so kouronn yer, be zordi, mwa, mo vinn fer enn letour dan City, Westminster, e tousala pou nou kone ki Moris dan Commonwealth, e nou pe al fer enn ti letour kot nou pavion Moris. Kouma zot pe trouve la, nou aktielman dan Westminster, dan sant London, e nou ena le gran plezir pou trouv nou pavion Moris pe flote dan sant Londres, zis akote lakaz di Premie Minis. E si la ou pa fier, ou pa fier zame la. Donk, have a walk, ou trouv ou pavion, ou trouv pavion, ou trouv pavion Lamerik, ou trouv pavion Leropi, ou trouv pavion Lenn. Me Lil Moris si dan sant Londres. Aktielman, nou kot, kouma zot pe trouve, London Eye, nou pe fer enn ti walk, nou pe pran enpe ler, nou pe pirifie noumem. Nou retrouv zis apre sa. Welcome to Scotland Yard. Nou, an se moman, kouma nou apel sa dan Langleter, the New Scotland Yard. Ebien, wi, medam e mesie, kouma zot pe konstate, la finn ariv ler pou mo rant lotel. E mo retrouv zot demin. Sur ce, take care. Bisous.